Yeah, my people, now well done. Justice for Mohbad. Yes, we don enter on the 16th, wey be another day, you know what I'm saying? And another section dey hold today for the paternity of Liam, where judges or the judge will come, you know, hear the story between Papa Mohbad and Wunmi and her people on who about the paternity, about the, yeah, the paternity of Liam. I think who Liam will stay with, and if the judge will give consent to the DNA wey be the argument all this time. And today dey hold. And then, you know, with the arrest of Arifa and all these people wey they arrest, so I just say that one go pour kind of cold water on wetin go actually transpire today, because that besides wetin go hold for court or for the, is it, I don't know what they call an inquest they call that one again, I don't know, but the story of the day will be wetin happened yesterday. The arrest wey Oba Elegushi and her people and his people make, you know, on Arifa, Westo's girlfriend, and the other guy wey they put for police station. So now, shebi Wunmi no come coroner inquest wey they do. The coroner inquest wey they do na to find who wetin dey behind the kpaing of the husband o. Person she call her husband. She no come. But she get time do party o. Because I hear say she dey say she dey fear for her life. Say people dey follow am up, people dey do this, do that. So for that, she no come out. But she no fear the crowd wey come her house for party, for party wey they do for Liam. She no fear that crowd. Somebody wey the father of the pikin wey new wey she dey claim, dey morgue. E dey do groove. This na the same birthday wey Liam go get for a long time. The little bit of respect wey she supposed to pay to Mohbad at least. The funny part of it is, even those wey even dey, wey dey the closest to Mohbad, wey supposed to respect the situation of Mohbad right now, they are not even according that respect. Na Wunmi dey there, dey do birthday party for Liam. Na Mama Mohbad dey there, dey do 50th birthday party, dey celebrate. These birthdays, they no dey run o. There is time for everything. There is time for everything. But anyway, we see the way things dey pan out, the way e dey go, you know, the way wey e dey happen, say nobody supposed to talk, nobody supposed to ask questions, nobody supposed to accuse anybody, nobody supposed to come out talk say na so so person do this or person no do this. Nobody supposed. Everything wey happen, wey Wunmi and their people do, supposed dey, everybody supposed to accept am and see am as normal thing. Because as soon as you see am as no be normal thing, you are in trouble. As soon as you see am, you question am, you are in trouble. That is what is going on right now. If you check am with the illegal arrest wey dey go on now, also na threat to everybody. Even this one, it's even a threat now. We don't know with all this wey they do now, because I know say na after Spending come out give that testimony wey she give, wey he, sorry, wey he give yesterday, na im lead to all of this wey dey happen so now. So how are we not sure now say they dey do all these things now to even send message and threat to Spending's next appearance for inquest, and then Prime Boy's next appearance for the next inquest wey he go dey due to come out and give his own testimonies. All this, if they see all these things dey happen, who tell una now say they won't come out now begin wey fear no go catch them now to speak the truth? Who tell una now? Because this na the message wey Oba and his people are trying to send to all the opposing group, for those wey dey for justice for Mohbad. This na the message wey they try send to threaten, to make people feel, put fear in the people. So I no go fit come out come talk true because you feel say if dem know say when you see all this things wey dey happen, so you come out talk true, you no know your next day na whether dem go carry you, police go come carry you or not. And we say we get IG for Nigeria. We say we get police oga dem for Nigeria. Okay, if the one say dey Lagos State now, Oba don buy them over through the governor of Lagos State and the rest wey get hand at the top. Wetin IG dey do? Except IG wan tell us now say this act wey Oba Elegushi and his people dey put up so, whether if you wan let us know na say na the right thing wey dem dey do. All the threats, this kidnap wey take place so now, wey dem do yesterday so of Westo's girlfriend from Lagos State to Ogun State. And I no even know whether this act wey dem put up now, this one wey dem go dey carry somebody, the interstate arrest wey dem go, interstate kidnapping wey dem go do so, whether the state, the police station of the police of that state, if dem dey aware of this arrest wey this people go do, or this kidnapping wey this people go do so. Nigeria, where we dey head to? When can we be allowed to be straight with ourselves without somebody coming out to begin show himself to us, say, "If you do this, I will take care of you"? Without fear or favor, without fear of being harmed, without fear of looking to the next person and feeling say this wey you wan talk now, you no suppose talk. Even when wetin you wan talk from your mouth na true, just because e affect the next person, you will be scared to say it. Well, shebi all the thing wey if you check everything wey dey around now, wetin the Oba dey look for now, make anybody no call his name. Make his name no come out as somebody wey dey involved in either Liam or whether he get hand in the kpaing of Mohbad or whether he dey behind or in any way. But again, nobody is forcing anybody to be involved in this if you really no dey involved from the beginning. Nobody dey frame up anybody into this. All this na investigation, because at the end of the day, if the investigation was allowed to go the way e suppose go, all these things for don open, people wey dey involved for don dey known, and dem for don begin face their cross. To begin protect the main people wey commit these things now, na the right thing to do? People wey dey where somebody kpai, they are very free. Na dem dey even dey point at people wey e no dey where somebody kpai, make police go arrest those people. But dem na im dey where somebody kpai you. Na dem know how the person take kpai. Na dem dey see the person when he kpai. I no dey talk now say na dem take their hand kpai am o, but dem see, dem dey there. Somebody wey no dey there, wey no know, wey no see, na dem wey know wetin dem, na dem dey go point the people wey no dey there, make dem go arrest them. How e take work? How e take work? And people wey come out now, dey fight for justice, say, "Okay, let us even look for people wey dey behind the kpaing of this person." The next wey dem go na to go begin go dey arrest and kidnap them. So make somebody no cry out again for Nigeria, or make somebody no cry out again for Lagos. As the person no get connection, you no get godfather, you no get backup, you no come from a rich family, you no get money, you no get connection. You know, so that is anything wey dey happen to am, you suppose dey swallow am. You no suppose talk. You no suppose cry out. As soon as you cry out, you are in trouble. Because that is what is happening in Lagos right now. You no do them say they extend am to another state, go arrest somebody, go carry somebody unlawfully. And the IG of police sit down where dey look all these things dey happen. The IG of police no go let us know say he no dey aware of wetin dey happen for Mohbad cases, how the police wey dey handle these cases, so they dey handle am the right way. You no go tell us say you no know or you no hear. If you talk now say oppression take place dey at the highest level in Nigeria, they go say na lie. Wetin pass this one again? Wetin pass this one again? How I want to explain this one wey dey happen since? People wey get hand dey kpai of people, they dey free, they waka. People wey no get hand, they dey lock them up, up and down. If you talk, they'll carry you. If you talk, they arrest you. If you talk, they put shackles for your hand. No problem. justice.